Watukufu wa Komori, assalamu alaikum. Raha mwa barnamaji zatru za zivideo za honyesa zitrongo halo zendrao hulawana na uchaguzi wa kabila. Mwananyatru wowe rwadeni. Wamu urongolwa Mohamed Ahmed Salim, tsika o almashawiri wa habari za uswa na sharia, wakati Salamia ka gouverneur wa shisiwa sha Ndzuani, de 2016 à 2018. Donc, wawe nde o conseil juridique wa Salami, tampaka sukilo makomba datulwa en résidence surveillée. Uchaguzi Ndzuani madza ungia ndziani, pvwa za ambiance, pvwa zi wantru, ani ntrongo zingia za ndziani swafi. Risi, pvondjana ripara amba pvuka bungilo la Juwa, la ukandida wa Juwa umoja, mana wa wararu, faut le dire. Isirikali ipvela mamilitaire, wandra wa, yani ka caravane, wandra wataabisha mpvavi mamilitant. Rono image internet za wanazioni wa université, warengwa watulwa mabisi, wandra participer wa meeting, ntrongo zini zile za jeshi. Ewa, zandani sonesa amba wakati ikao wantru wasena harumwa zivote zini, ya makandida pia hamwe sharia wo sawa. Be, ha usikitifu, usonesa zitrongo rizo nao, hamwa zintrongo zini, zintrongo kasi fete, mana mori, isirikali, volwa ma ukandida wa isirikali, de Azali Assoumani, waye avulwa zinafasi nyingi, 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 mana katikao zitrongo zahijiri pvondjana université ya Patse, wanazioni, watolwa lekoli, wandru assister meeting Darnaja, Darnaja lo jumba la daula. Yo tsena isizidisha usikitifu ha nguvu, mana wotsi de pvahanu ya kilazimu kama wanatsa wandatolwa pvwendo pvwafanywa na meeting. I upande wahe meeting, i caravane ya Maître Mahamudu, risitaambiha, mana rielewa amba wakati unu wa Komori, walazimu wavulwa zibahati, wajitamke, wajeledze, leo nika introngo mori deni ifanyishiha, bamba wana mtsanga, ndo wonesa usikitifu watru, ronesa amba ire wantru ikao, zikao, ikao walio en charge na zélections zini, hususwani i CENI na i CEI, zi commission électorale na zi commission communale, warenge dhwamana zao. Mana zintrongo halo zendrao, kasenda ha sharia, be wantru wasukumana, wala ti msukumano, kausina dzitso djema, harumwa si maraya, surtout. Bwana Azali Assoumani ilo makwamba ndo candidat sortant, aliyo hamwa zivote zini, yani candidat wa isirikali, arongoa harumwa conférence de presse amba mtrewo na photo la gari la sirikali, li participer na meeting yahe, mtralitie Facebook, mtrazanye sefso la hukuma, mafoto ya onhwana, yatulwa Facebook, hali wawokia hukuma zalawa. Tabasa nitsapara hukuma itsoko yontsi, na ha masikitifu zintrongo zo zijiri, mana risona ya magari mordala, mfano wanazioni warengwa wandatulwa, wavriwa université, wapvelwa Darnaja, wandafanya meeting. Yo tu déjà, yo trongo yonesa amba trongo kasivira namna lazima. Ivo ronese wa Komori, amba leo ini bahati de repara, kwenda harumwa zivote zini. Mana ntrini, risijua mwaha 2016, li parti Juwa, yo mengoni mwa zi parti kao, au de parti ndribwavu yaka msoutenir Azali Assoumani apara yezi. Be wakati yapara yezi ntrongo trini zajiri, vujiri ntrongo nyengi. Leo ilazimu wa Komori waelewe mtru unu. Waelewe zintrongo halo zilio. Mana ntrini, rangu mtru narenga yezini, ntsi iregia nyuma. Iregia nyuma na namna ntrini, zintrongo pia zigadwa. Isharia shigadwa, i commission anti-corruption itolwa, i constitutionnel itolwa, rivudzwa sharia, msijua halo zintrongo halo zajiri pia, be mgadu wo toujours usena wa izidi. Bavo leo, ya masikitifu. Ilazimu wa Komori waelewe amba leo neka mfano mwa zivote zini, wasena mwa zivote zini, hautsaha watowe zitambu kwamba le rizensho rangu mwaha 2016, hata upara wakati unu vanu. Mana ntrini, leo ilazimu wa Komori waelewe amba wantru wavote, wotsa tu vote wao, be Azali Assoumani karegea, vavo i Komori isingia harumwa hasara ndribwavu, na hala kartsushinda razia i hasara yo, mana risijua. Vale urambilwa amba dalili ya vua maingu. Ngalo rambilwa. Shukran. Shukran. Madza, bon, urambia pvani, Omar Soni, harumwa ya interview yatru ina amba wawe ndo conseiller wa Salami. Yaani gouverneur Salami, rangu avotewa 2016, hata isuku ilo makwamba nde atrulwa en résidence surveillée. Leo risikia amba pvwa makandida mararu. Harumwa lijua mana narongoa fete strongo, makandida wararu, yaani pvapvo nde Maître Mahamoud, Al-Maseri na Maître Fahami. Tsushindwa rambe ya opposition hama makandida mararu ye pvapvo. Na urambe na imana. Ewa, kabla ilazimu ronese rambiwa Komori kweli. Mana siasa tsu hadasi. I parti Juwa wakana candidat officiel, wairongolwa Ibrahim Mohamed Soulé. Msijua pia wa Komori zo zahijiri, i candidature ini Cour suprême waitowa. Pvapvo, wakati rapara zile razo, pvapvo makandida ikao ndo walio. Rahandisa Maître Mahamoud. Rahandisa Maître Fahami, hata batu Djanfar, Monsieur Djanfar El Maseli. Risijua pia mba wo wararu wana wa Juwa. Be kavwasi ta umoja avinga lishampa la Juwa. Mana mtru akana lishampa la Juwa, nde ule atolwa nde Monsieur Ibrahim Mohamed. Yaani shampa lini nde ile ngolo malogwa lwa Shifarantsa. Naam, kwezi. Pvapvo leo, wami tsifanya, itsirenge amba mtru alazimu, au mtru uno na mwafiki, nde Maître Fahmi Said Ibrahim, mana ntrini, mana Maître Fahmi Said Ibrahim aronesa ishara. Aka ministre des Affaires étrangères, aka ministre de la fonction publique, ahentsi kakula idara aivira, aonesa kam, afanya ntrongo ikamba, leo risijua amba meso karisija rabahatisha. Ukamba afanye barnamaji ya hwendesa idaula, hahe ya nyangu, par rapport na expérience alio nayo, na zintrongo ikamba ndazifanya. Mana risijua ramorenga upande wa ministre de la fonction publique. Wo ndo waziri wekiwa he Komori, rangu i Komori yarenga huri, waziri ashinda, ahentsi, afanya, ndo haya shidjeni, sept propositions de, sept projets de loi Assemblée nationale. Malgré que kaza waswili. Nisifikiri, izi hazi ikao azifanya, zo hazi ikao mba zikana, zina manufaa na i Komori, na ikari msaidia mtru awaswili, zintrongo zo zitsongia ndziani, rishinde risahilishe zintrongo. Wakati wevo ronese mwanadamu, mana pvani, tsi nde kamba nde projet tu, bo mwanadamu, mwanadamu ikamba he, mwanadamu, waye mtru ikamba, waye rongoa kweli, waye mwaminifu, mana rizono. Wakati aka waziri, izi ikra mbili kwa baada apara bahati ake waziri. Zintrongo azifanya na uaminifu auonesa. Shukran. Be pvapvo, narimunishe fete ya maranya ridise. Mana risikia hunu amba hari, awu ndo candidat wa Sambi, na wasi rono France 24, amba, yaani, waye arongoa amba tsi plan B, mana kapvaparo ka plan B, yaani, aja tsena, isirongolwa amba hari, bon, aende France, aende Télé Sud, Télé Sud yo télévision ilo Farantsa, yo animé na mnyomo africain. Arongoa amba waye, kamla shuwara Sambi ama candidature ya haini. Pvani, mtru yula amba kamla shuwara Sambi, hulawana ne déposition ya candidature yahe. Hali stahiki ashangiriwa na parti u de Juwa. Ewa, ramungi harumwa i upande wa parti Juwa na i candidature ya Maître Mahamoudou, lazima rambiana kweli kubaliana. I candidature ini nge imposé wana, ba visa wana, shama walwa hamwe bureau. Morde na den. Uramvua ana swafi de Monsieur Abdou Saidi. Ni kama waye nde mwandzishi jimla wa pvili wahe parti Juwa, wakati kwamba mwandzishi jimla swafi nde Monsieur Barwan ashi pvani. Pvapvo leo, i candidature ini, isike wantru wasirenge wa parti za shisa kwamba ri ile apa, ile Juwa. Le tsi Juwa, ule mwana wa Juwa, mordalo, Maître Fahmi, i mwana Juwa, mordalo, Djafar El Maseli kamba we mwana. Donc, wani makandida wa Juwa, wontsi pia wenda ma indépendant. Be, ana dialo. Be, ilazimu relewa na ntrongo, relewa mba wantru wanu wararu, wanu wananya. Mana, umwili wapanga umoja, nde li Juwa. Pvapvo, ilazimu wasi, surtout wana wa Juwa, mana wa mwana Juwa, ikao mba wa milite, washa wa harumwa li Juwa, wana Juwa, ilazimu waelewe amba leo kaisi ndjema ramanhana wasi na wasi. Ilazimu rijuwe amba mtru rwanao na waye mtru umoja, nde i Azali Assoumani. Shukran, shukran. Ha suala la mwiso, mana wakati kausi ruhusu ra mbara na pvapvo. Risikia hunu amba ukandida unu wa pvili unu wa Juwa, mwananyu, mwananyatru, yaani, Maître Mahamudu ndo candidat wa Sambi. Wawe en tant que conseiller juridique wa Salami, nyangu avoté wa 2016 ta wakati walo, ta wakati ilo makwamba datulwa en résidence surveillée. Upara habari ya Sambi amba arongoa amba ndo candidat. Ah, aslan, tsapara habari tsoko yontsi ya président Sambi, arambia amba candidat nde Maître Mahamudu. Zini ntrongo zirongolwa mordalo rujua, wayi wayi umwananya Maître Mahamudu, katsaka Farantsa, arongoa amba wayi tsi plan B ya jua. Ce qui veut dire amba, ile rambula amba ile ka plan B, tsi ile tsi plan B. Be candidat jua, kakana candidat, vavo waka obligé wamrenge, vwelo mwe mwana jua. Be tsi plan B. Vavo leo, wafasi, wasadana. Mana, waye, président Sambi, nsamini, tsisumrongolea, amba, arongoa amba nde fulani, nde fulani. Shukran, mbi vavo, wami nakutsanise suala. Mana zivote zini, quoi qu'il arrive, futsuka deuxième tour. Yaani, mathématiquement parlant, ketso jua kama vusike deuxième tour. Vavo, weka deuxième tour. Mtru watsoko wontsi lo makwamba, narifanya mba, narifanya, karisamini. Mi narifanya mba, Azali Assoumani angia deuxième tour. Mtru watsoko wontsi lo makwamba, dashindana na Azali. Wanyu mtsu mdunga leo kale Maître Mahamudu. Ewa, i position ya clair. Mana ukandida watru, Maître Fahmi Said Ibrahim, waye arongoa amba ukandida wontsi atsongiyo, amwa baki ya la ville, aro shindana na Azali, waye asidungamana na wantru wahe, waye ndo wandra mvote mtru. Vavo lita suala takalisi ruhusu tsena ladisiwa. Wala upande watru hunu, wasi relewa. Amba, kweli avant tout, wasi wanajua, be ra harumwa cadre longo la Union de l'opposition, neka wanajua dwangia, yo, asanta, be neka vunya mwana wa Union de l'opposition, wasi na obligé, mana, introngo ilio hani, ndo mtru wa, mtru ni kama atie masiwa yana harumwa tabu, na sisi jua amba, aneka vujiri accident ngia, yo hatwari de ilindile Komori na Komori kwezi. Shukran, monsieur le conseiller wa Salami, vale, undrapele dzina laho? Mohamed Ahmed Salim. Mohamed Ahmed Salim. Risimbo shilani marahaba, watukufu ilo wa kwamba, de mwangaliya zi video zini, hawa wasi, karisi na rongi angina kasi do utsaha, i vérité, yaani zikwelu, zilawo ntsini, zitawale bana raju.